Speak for me to my lady. Aria geni'r gan Donatavio yn yr opera Don Giovanni gan Mozart. Aria elwyr gan Gustav Cobbe yn fain prawf pob tenor, the touchstone of all tenors. Recordiwyd y trac hwnnw ar y 10 o Fedi 1940 i gyfeiliant cerddorfa Sadler's Wells. Y tenor ifanc 80 oed oedd David Lloyd. Ar lawer golwg ddylwn ni ddim dweud mwy. A nynne ar drothwy canmlwyddiant geni'r canwr, gwrando ar ei lais sy'n bwysig, a byddai'n braf gallu llenwi'n amser a chyfres o'i recordiadau i ddangos cyfoeth i ddawn a gwefru ddehongli. Ond hwyrach nad yw manylion gyrfa a champ David Lloyd yn ei gyfnod yn gyfarwydd i bawb erbyn heddi. Lly dwi am geisio sôn rhywfaint am ei yrfa ac ystyried i gyfraniad, ond gan bwyso hefyd ar recordiau o'i lais dihafal. Ar y 6 o Ebrill 1912, 100 mlynedd yn ôl i ddydd Gwener, a ganed David George Lloyd, yn un o 7 plentyn Price Lloyd, glôr o Ferthen Gam Trelogan, Sir y Fflint, a'i briod Elizabeth. Fe gafodd ei enwi ar enw'r gwleidydd Cymreig a oedd ar y pryd yn ganghellor y trysorlus, David Lloyd George. Tynged David George Lloyd, yntai, fyddai dod yn enwog yn ei ddydd, ond nid y myd gwleidyddiaeth, ond y myd canu, a dod fel y dewin Cymreig yn eilin cenedl. Digon cyffredin fi dechrau daith serch hynny. Fe adawodd ysgol Trelogan yn 40 oed. Yw brentusion sair coed gydag adeiladydd lleol. Ac yn y cyfnod hwnnw, yn niwedd yr 1920 a dechrau'r 1930, y dechreuodd ganu o ddifri, gan gystadlu yn llwyddiannus mewn eisteddfodau lleol a thaleithiol, ond ddim byth yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Astudio canu gyda W. Matthews Williams yng Nghaer, canu mewn nifer o gorau lleol, ac ennill dros 200 o wobrau. I ddawn ddiamheuol y barodd i'r beirniad yn Eisteddfod Licswm yn 1931, John Williams Bangor, i annog i geisio mynd am gwrs o addysg gerddorol yn Llundain. Roedd yn amlwg fod cyfoeth naturiol y llais yn awgrymu y gallai fwynhau gyrfa fel canwr. John Williams oedd cynrychiolydd Coleg Cerdd a Drama y Guildhall yng Ngogledd Cymru. A diolch i ymdrechion codi arian pobl Sir y Fflint, gallodd David fynd i Llundain i gystadlu am ysgoloriaeth yn y coleg hwnnw o Guildhall, gan ennill allan o ryw drychant o ymgeiswyr Sam Heilbert Major Scholarship. Ac i Llundain, ar aeth David Lloyd yn 1934, yn 20 oed, i gychwyn ar yrfa o 5 mlynedd o astudio yn y Guildhall. Doedd hi ddim yn hawdd iddo. Fe olygai'r cwrs gryn ymdrech i un nad oedd o duedd academaidd naturiol, lle roedd rhai o'i gydfyfyrwyr wedi ennill graddau prifysgol ac yn hoff o'i atgoffa am hynny. Ac eto mae'r adroddiadau sydd ar glawr ymhlith i bapurau yn awgrymu i fod e wedi dala ati yn ddigyn iawn. Prifathro'r Guildhall oedd Sir Landon Ronald, arweinydd, pianydd a chyfansoddwr, a gŵr o ddylanwad yng nghylchoedd cerddorol i ddydd. Gŵr hefyd oedd wedi dod o'r tu fas i'r sefydliad Llundeinig ac efallai yn cydymdeimlo naturiol a rhywun o gefn gwlad Cymru. Fwy nag unwaith ar adroddiadau tymhorol David, y mae Ronald yn dweud, I expect big things from you. Athro llais David Lloyd oedd Walter Hyde. Tenor a ddechreuodd i yrfa ym myd opera ysgafn, ond a ddatblygodd i fod yn un o'r ychydig denoriaid Prydeinig i ganu gwaith Wagner yn llwyddiannus yn High Opera Llundain a thramor. Does dim dwywaith na fi Walter Hyde yn ddylanwad mawr ar David Lloyd. Yn wir, os gwrandewch chi ar lais Hyde a'r record, fe allwch ddeall yn iawn lle y cafodd David Lloyd i dechnau canu.
Mae'n amlwg o'r adroddiadau gwaith sydd wedi diogelu yma ymhlith papurau'r canwr, fod gan haid ynte gryn feddwl o'i ddisgybl, a pharch a gynyddodd gyda'r blynyddoedd. Mae pob un o'r adroddiadau fel petai'n cynyddu o flwyddyn i flwyddyn. A dyma eiriau'n Hydref 1938 wedi 4 blynedd o ddysgu David. His work in public and his recent brilliant successes afford all the evidence needed as to his endeavour and worthiness. I have never had a better student, and today I salute him as a fine artist. Roedd y cyfnod hwn yn y Guildhall yn un ffurfiannol. Nid yn unig roedd yn astudio ac yn datblygu dechneg a'i lais, roedd hefyd yn perfformio ac yn gwneud enw iddo hun fel datgeinydd, a'i enw'n dod yn adnabyddus ger bron y cyhoedd. O 1936 ymlaen, byddai'n darlledu'n gyson ar y radio. Fe enillodd lu o wobrau, cwpanau a medalau'r coleg. Yna, yn 1938, cafodd gyfle i ymuno â chwmni opera Glyndebourne, gan ymddangos yn rhan Macduff yn yr opera Macbeth gan Verdi, dan arweiniad cyfarwyddwr cerdd Glyndebourne a'r Almaenwr Fritz Bush. Fe gafodd groeso a chanmoliaeth frwd y gynulleidfa yno, a sylw ffafriol iawn yn y wasg, gan Richard Capel enghraifft, a Richard Capel yn un o brif feirniaid y cyfnod. The Macbeth performances revealed a talent of rare and delightful quality in David Lloyd singing of Macduff's music. This Welshman is a born Verdian tenor. Dyma gychwyn blynyddoedd o brysurdeb a llwyddiant anghyffredin. Dychwelodd i Glyndebourne yn 1939 i ganu Don Ottavio mewn cynhyrchiad o Don Giovanni eto dan arweiniad Fritz Bush. Fe gofiai David Lloyd fod Fritz Bush yn athro llym. Ar raglen radio flynyddoedd yn ddiweddarach, fe soniodd fel y byddai'n dweud wrtho, David, you didn't sing very well last night. Come and see me at 10 o'clock and we will go over the music. A byddai'n treulio oriau yn ymarfer rhyw ddernyn bach o gerddoriaeth mwyn cael y cyfan yn fanwl gywir. Roedd Bush yn awyddus i weld David Lloyd yn symud ymlaen y myd opera a dod yn ganwr o fri Ewropeaidd. Yn rhinwedd i'r rôl fel prif arweinydd gwadd cerddorfa symffoni Genedlaethol Denmark, fe drefnodd i David fynd i Copenhagen i fod yn unawdydd mewn perfformiad o Requiem Verdi a ddarlledwyd i 20 gwlad. A David, mae'n debyg, yn canu'r gwaith ar ei gof. Ac yn ddiweddarach, yn Ebrill 1939, fe drefnodd iddo fynd ar rybydd byr i Stockholm i ganu'r un gwaith am fod y tenor Swedaidd Jussi Björling yn sâl. Fe gofiai David Lloyd fel yr aeth yntau'n sâl ar fwrdd y llong wrth groesi i Ddenmark, ond serch hynny fe wrthododd yn bendant hedfan i Stockholm yn hytrach na chroesi ar long. Erbyn haf 1939 felly, roedd y byd yn dechrau cymryd diddordeb yn y tenor ifanc hwn o Gymru. Roedd ar lyfrau'r asiantaeth theatric ddylanwadol Ibsen Tillet, ac fe gysylltodd asiant Ewropeaidd cwmni'r Metropolitan Opera yn Efrog Newydd ag i gynnig i gyflwyno i gynulleidfaoedd yn yr Unol Daleithiau. Mae'n ymddangos i David Lloyd ateb na fyddai'n fodlon ystyried dim ond rhan Don Ottavio yn Don Giovanni, a'i fod am ganolbwyntio ar waith cyngerdd ac oratorio. Ateb yr asiant, sydd yma ymhlith y papurau, oedd ei fod e'n barod i'w helpu, i fod e'n pwysleisio na allai canwr ddweud wrth gyfarwyddwr y Met na chanau ond un rhan yn unig, oedd hynny ddim yn dderbyniol i weid hynny wrth gyfarwyddwr y Met.